Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa dia kan sakanuna pituan na pengampunguran na sa nakipito agar kanuna sumaka penggulala na sa irwe na gagawa na pananadem. Kainok man na ikumasa iso panimbang amin umbo dato magenduga kuranaw nagusuragat at tumitalo migisyo ko pito katawasarip. Kami kita sa antangan na akala nagada-gada ang kanan na dari de Abu Anisa. Suka pang nanguto mga birya na si Umu Anisa. Kami kita sa antangan na akala nagada-gada ang kutuwa aryakan na si Jelani sa Nagariya Madumbo. Nati gurong pamanari Abdullah Malik at tangkay ni Ibu na sa Sudi. Tabuan niya Abu Anisa na natitago masurago ko panimbang amin mo wadat to amagan duga kuranaw nagu suragat. Natetangkay ni Ibn na sa suli na ipangin sukurtan wari ko kad ng tanwa arabu dalamin. Kaya mata na benar na udah suki ni buluga kaya panto ni raganong isya ko aryakan. Na maragaragong pamanaribo midera alalagu ikakasara dato amagenduga. Alada kaya pangano nang goto isa ko arya kana si Jelani. Ayad na reso Abdul Malik sa katina tetangkay ni Bunsa Sudisa wassalam.
Abe
durayan dede medegang dangaku sampai inana sodi ngayo kaderi rai hari ya mangatong anaya kene beringerak na panada matangku dina alilulakan
Miring kapirawanan manapi rambuyung anakku datanang marande salau waranune bulawana ke nakakinde ralang elake panimbe ngaminum kano pemanganan na beteng apa kene aku rina orang kano
nasi deto amamandu tamangki deto pandi kaien di dedak panala mata nak kaderi deturian kagia lembu di lemtai dekeng napanalam mata nak prinsesa Lanisa ana dia na soling ayo wala di deto ala imi pandu du nama nana gologo yai kadu yai prinsesa sani katana dege putare pakai gei tabe pam agasilosan anali langi de tau mana pakatana dende muade agala di de tomarina nasi de tolong mudi kagi de medaga bunur jiuna adinan soling ayo koe prinsesi samilaina anata managi de tau hanan buraya anadina soleing ayo ibe raihana kagi miang anunan aku nedetono wa inusim lani ya busima mabiri pamayu bikarana sa unurang kono mano bagatu yorekano Panginoon
sama dangunio dangowa pagrekum elalambu lambu diridai nanduwa Hagia say mantong ikanau keinalang Nawa pagrekum melalambu manto udah sok inilalang Kaya panto niragan kadere maulana mata idegan marageragam peman pemidera lalaku areku sanamu soke apa gedi belai yang kota parre paderina ida indah pemangkin ikanau keinalang hari de tomaton ding di korden Belekatan mana maka pantai mana maka pantau nagere otar kadi kurnden yinan solengayo bentog ni anisa indah pemangkin naunio peman ini pagedilien kebesaran perisa nageri otarila hagia pepekan kanare maulana ye idulaya me penudu hari dato matundin tamangke dato pahai hari yo ekakasai Seginu kayam bulan dikuruna maulana Kagiya miyangan kalewana gulale Kalangang sumaranda enno mampu mangadai sarogulang nanggo Kagiya ribu nanggo Yowana de kumasir Yowana de kumasir Saroto penekaan Kagiya maulana Kaya dunia tabun Dia tagu maragaun di kurang Aminum do piaginu nang kudu
rewade nu deni tademan andorang kurune yenani lalago mayu bekaran
uragete tumitanya dumigeye sakopa tapi gedilanena inor denakum sapa mayo bikaran
Anan soanun namun debeyaran sama anak kepapentangan naik nuala mengadai ayo pamuda sakadineran sana pikir irabiulawan aku sadar harapan nimbang abai nambah unati kuwairende nangko sapa mayobi kalana sapa nata surang manis perarang kuno aku kai dua wedang alabiara wakoni nareni bona koni saya sakatona betul naik dua wedang karena kagia dia nangke amari buna kamari bangun one ditakang ginawa ina ububawe ni sampai samari buna kamari bangun sopaning bengaminum benagubu beang kurang suwe kainu tadeden apa kareni buna kaunian dede nasinoko
Nayaran
seorang kamani deling-deling ko wakararano na puro na deling-deling ko mangko di na mapikiray ni delo yung rakan napi sige dalin dilen nakasawo dengko salo delen delen kamnya tang kededen sadar dalin deling kau nangka pemana delin-delin nakalipatan akong kedelin-delin ko nanay no kadiri do delin-delin mampu salah kau delin-delin kenapa ngenata sama watan delin-delin kenapa nalan aku marah dengan delin-delin kau parau delin-delin iname kami nanyuka delin-delin ko usai sao tuai ngedinau bengka kalipatei dalin-dalin ko kamu pikir angka dalin-dalin nasa kamana soram buyong dalin-dalin ko udah dalin-dalin engkau sabelah aku maran dengan dalin-dalin kau kamu pikir akan bersaudara nunaka kau nana bederanung purun patang kadeng kaden sadera sumiung sama watan nasakana so gegenatan apa nama nekan
tadulin dulin ko Ona ino wala mangade yorode nak Akamatagemu manasa pikir dulin dulin ko Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nadia kan sakarod na pituan na pengampungura na usay nakipito akarakan na sumaka panggulalang ko nakiseruin nagagaw na pananadem. Nadia kung pumanayari na rin Nadia kanay di kukurmat na di pelilali lang kay Prinsesa Nurhaya aso pamilya Mangutara. Na aya sampurna na sibi pagmamahal. Nati kurang pemanay Prinsesa Nurhaya pamilya Mangutara wana di kumasaraw kay pupumagulaw lang ko solo manangubangan sa niyo. Makangwe kano ko nama pakasubusutuan tanorida to umara. Ida pawingen nakuda edawenian satu tangkai ni buja sudi sakat inawasala. Kasih lawat yang kena kau nagitano
nakagiri Tabugai naramnya kangguna nau sakadirule Aku awune amapulau susah du mangamin beru kagia biya adili nari naure kaino aido prinsesi maka kagia de amai de gadikan de bengau diri de pakai nagani mana kaipan lama taken au miang bungarina wadatara bui ya ya perisi senoraya pamile manggeng otai rai nagu suka pangan uni bu halakang angin di dama dia genang suka ane ai na ino sei no rasa na kakagi labdi tamaki dato umara kataya pamana di mapara prinsesa nore ahai ai pamili mangutara kagiami ai nune sino kaya bulan udiri dinan duwe ya dunia tamu itu tagu masona gona pekeran sona benis serapanya tangidu oh ya iman nabi sampai nerara kau nabi padang ilaudin anak saya diraka kaki apa toni yau desale ini lau nago soka pangan wau ni kanakan saunanyan naku namila niya adieunan saudi ebetu na ola dilalayo na sonor na kagiami epang kaito saroge iribu nang kau prinsesa nore ahai ya pamili mangotarau pagi onang kuau na balada kana beda na kulanguan amin diging nangwa pakam tai sau magadipan ai đâu lại là cái cá say
Siana no tadi ya sorai Wai peli lale langku ye kande odaya mana penoto adiku petetar lembus sadepan kada salin diegi dedayo awai no se kadi rasola ola di disari no kakak beranda kana kana saunaya nirina pagrio dari daina panala mata adi puaresnya sesali ina gusoka panganum ikan adi kapa manis ladini pagyo pangangano ni dia salin dingin manala mata mga bulayo kakan so kadari daraleng kami kam kana sa onayan natamaki alay Adilo au kali ditad soka panganganon adikan udaya iliyay na bumberan nasa kano pamananay na mga pagreya Samarina muyong atiga kamaya soginawaku Wadiri-diri nanduana namang aragapau Surano na nasisade na parisi isahayate Nai papuri nang arya eno iduwe ni pagayun adinde ni olang nalang wana idulu dari deginan dewe sari dunai rebonangku sapa mayu bikarano sawenura kono manona sabakatu sila mengkuarina wa malewa naglala na panginu
Rakadari datunu wamiang ambung arina lidai nendewana panimbeung aminung anakang kundurun anakku marai teu manageun kagieu miang anun nadinding ko pumai deun nainen dewan sarana pemandi ma paro kagieu deun minera wangeun seneureun lagu inen dewan nan nari detunu waido si jilani ariuinen dua nyami amatun sarina kokana kangkun dua urunang inu alama ngade yung pagieu miang anuna uang sanureun lagu bindewan saenu wai lamangadi ayo panalamatanaku naladiung wanisa nyadienan sumama bira kadari detonu hariu winan duan kagieu miang anu nakala lagindieun panalamat kudina so kaderya pandi ya matai demangude isaku wariyakeun nabu soka panganganu nadienan sowanuneun nadie kadie nisa ayade sowanune napo teribeinune potare beinune napa kakurupenakeun ana sokade rakaranya gesokade risahani ya potari pakai kita bunde pemakene kapak kilang-kilang upani bengamin awadi dan solengan au kadere detu manapun soka panganganu ni perensi salaisa nadienan sulingayu ada di peritialas ini pendua-dua karena kampun durunan umananang sadika panganuna sedatu domoding ngabende madu gagusokinya panganun ono bulai aku tapang rainu similaina inu alama angadi kagieu
yang anu nae nau aburayan adinan solingan wabuntung girayani naino wala mangadu yo kagiem yang anu nalalagu ikakasal di kotanto